ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Director Jangka Shillong Golf Club ubah Hector Marwen hakaru pratri unai wing arajar posau udah pensya bagamadan sau kemudian markap berkejagat golf kini kemadan kebelalong try dekat Shillong Golf Club berongru bagajing dawa juga senjuk kesing samlang Shillong pentar kerap pelun kini benlong dekat lenti ke bedai nomor bagai Shillong Golf Club kelong kebelah keluar banyak trelang berkipat ba bagi Shillong kitau habagi kuat penpedan kam ya kemadan sau. Kini kajing pensya jo untuk direktor kelong hadin bagi senjuk kising samla Shillong pentar kerap pelun keladawai ke Shillong Golf Club dan penpai no ya kemadan sau daga ba aipor hapo shito yo kenti. Jadi ni ke golf course kita try ke di Shillong Club. Ngadu kisam mundain ta. Menta ngadu baka seng ek Shillong Club ki punya ke di golf course. Kat bundanya kisna menta hakini kisna mala debe menta kasana kusna ni ba kane ka golf course kelas na mar ki bun ki kamoria bun ki kam ki show ya dan to po kam drop su ki bun to po dan baka ya break dia kisna menta kamet yap menta kakam ki bun ki anti social ki kam ki bajan to golf course ti house name arspa arhuwe ka golf course kane ka board kala Shillong Club kalau raiba, jadi ban fans tu itu kan cakap. Ini ada ni jenis ni juga kita baca tu. Ti hadin ba niyo jingra punya nak soka, but nak club nak jingi juga club punya kiok punya ya kini ka fencing juga tu ka course. Matrai borok lagi kumu ka course kalau muta men compare ke mencua kibru kirung kumba 10,000 patah. Entah kajing jaklia, jabo ka plastik, entah so kajing kam seni untuk apa kijan. Mentah hadin bangilah fence, milah reguler, ya betul. Di hadin bangilah fence su, milah yo aikam, ya pun ki kasih juni. Ki guard seni bo kumbar pungut. Di kitu ki train tu apa golf course su, ki ba maintain ke tu course ki kente kasih ni lah bo kumbar kasih ki mali ki ni kita. dan kiba kit kondoi Ti kitu kilayo kasi muntoy bun in terms of employment, but ngidang dong kami kibre ban tung ban bo untuk he, cuma kabarnya ya kapor ka maintenance kanang kip. Ti habangi siyang katu ka collection ju, katu ka collection ni ka kam da poi tang amar ni siyang laipo tang ka by GST ni siyo, te ka poi ba artu apu itang ka ingyo, iwe ibre, hadin lasив GST. Ti ka kabangiyo anang tu tang by guards bila so tu arpungut ki guards ta skin ang tray saki machine ni tiet saki unknyang badon kam ban moy tu ka kit plank kala poison kala bambol ni bisan tu ti nakata ka daw mata pati ngila ala ban sustain naman indon kam jing aram no way yo ay gajimi nang tu ti nakata ka daw mata ki priu class tang 1 ki kena ki samla ki family ki anot ban room tu maka langsung safety ya bro ka huri ura laduna untuk apa nilayo ban regular ki kani ka mentang tu ka ni have a lot of problem di jakan tu ki board tu ka club si spa tu kartam ti pun ki beri ki wan kami tu jaka ki don nilai le mo ku dema bro nilayo ka order high court unswa ki don ki rusima ki bakwa kami tu jakan tu tinggi layo ban pensangnya ini jeng kam duki but kita lagi long Shillong kita kan tu acan sabar terus kita kam kita akan kisni beladap kini kita kena sama kita lawan kedua ya ikiong ba ni te ikwa bangin ele kain tu menta adin lakang ni yo suka access itu balakang minchuang yo access itu ti ki dawa ba ni di ban haino ke jaka tu komandan sa sekish tong Tengah naleng jangan tengah pensusu, mengubah pet. Shua mengin fensu kibru kita kan tu.
number 3 ka dei ti ka permission re kina pelong function ki GS ki mani ki don ka function football ki bile teng cricket ki le tu kisim jingbe na ka menta den defense ka jo policy nin sha ba pinye le ka tangba pikwa kisnong ki kwa ile ka ki kwa don function ki kwa ile ka ki kana samaru ni kloi ban ai tu ka ka ki kun ka ninum artatin banum ai permission nin ai be tangmi su ai tang jingbe nangi haban chim jingbe mangi ki try jo to ka jaka te halor kata pade ki ong MP ka don ka jing stom juni ba ngin chim pass kum ni kum tai kum ni yo ki bre jung stom ban chim ka pass kum no kin tep mono ki dine ki stom no ya tai la ban pinde ila ban kum ila ban no itu ga intuition ki epic ne ki jing thona na stom ki dine tu ni chap into ki nai pass tu tu kanu ya kata le kan stom dengi kwa ben trilang ki jing ba jong ka snom baro ba ya ki jing to jong ki khna tu kwa ile ka nila ban come to some understanding ti ketua problem ki pau bagumta ti ngalo ni sipa pin sai ba hindi ni kang ni kwa le le jung ni bagum ki ba hadin bala fence ki khang ni ha what mentar ki dong ki mani ki ba sim permission ni ki pun long ji sang ha kan ni ro kan ka not is football ru ka sports department ka pan operation ni ban bu e ketua screen bagi kwa ban screen ki ba ti ka tur ni dia wala halor kan ni ru ni gitu disno ha kan ni ekran tu sama hadin lali gitu don sama itu nga ba ni don ki kena bobit ni le kai ko ko ba kata ni stuna ba ki wan ki kena jo ni le ba na ngo na kloi na ai coaching ka ba na ai ek coaching na ai ka ki ball ki equipment coach kena jo pi arbana ni ai hadin de stuna ba ini jingla ka kila ban join la club mungkin members kum di golf kila ban min student ki don ki kana nang tu ki bakwa kan ki nomor kin don ka interest kin don ka stick ban ya dai tu ka course nomor kan ni ka course kam te tang action joka sort kadi joka stick kadi jo ki break bogan na bar ki ban jongo kai gitu kadi ka iconic sport jo kan ni ka stick jo ni kwa ban ya da ban preserve na try piro play kum lo ka lo menta condition when compare ba mun chwa kan te dengan isu ini untuk tegala jot kan ka course ko jingi tuni then course ko sansen te halor kan ka problem ka bedon mata isu ko ban pun ni yang jumi sikta pa ba indi bani khang ni kloi bania trailang ko kisno ni kloi bania mene trailang itu kena bikin yo ko jumi to itu dikiti ban tip pa so bikin le itu ka jimba ke dengan sim itu track ni kuno din chuan hayin jum pi na kwai la kai ma dun spring ha ban clear pa ha ni la kai itu kemudian hayin jum pi tanga-tangi mencuari kesimpulan mission jawaban kan mentaru kerja kerja polisi ni kalau ni menilaikan kumno bangnya pembet ban ai permission ban ai capacity kila ngilaban dagang jing stong joki ban yo ki ngilaban pembet ki kwa kalau report banyak kali kan banong menculi jubot kamno ki ban chukri kambi ka busto ni kasi nilai ka don kasonanya nakatien ni pembet ki mencukuni na menculi ka bamri ni ni ta kam dom nomren ni ba kipai ba sutu ba iki ngilaban ya discuss la bani pembet ni ban so ni le report kamno kan ki ban pi ka ngeleng jumi ngilale ka bala ban pen itna de golf course ni take a lot of trouble kan ba yakani people hasti juni indani ka bon ki bangin so sarong de ka golf course kadi ki long shom shwa kila bo ila le kalong ka passion juni ban le golf ban preserve kan ti indi kanawan kum juni kana samna ki wan demand ban ha kini katai ki kwa ban ki ong da pimi ai ni session ni wi la ni kwa ban tu su tu se ki pa ba hindi mangi bang khang nomor kecil itu sampai dah mata nomor begitu dikila ni dia ki onda ni kim ai kim ki khang ni benilai kai ni pai kam dei ni sia te kanu ko problem ba kim yo ka pa ni la ban kren te kani kecil demand ki so naleng ni ro ki de ban bacha nomor ki on ni jo ai permission kum ni kum tai ki thon ni ki on ba ki dedicate nomor kadon mau ren ba kila dedicate chaka dedication ko mo kila ban pendang kam for the benefit kam dei ka ownership long drive kam dei lo bagi ong ki ong ba la don mau bakila dedicate isno ninge ka dei kata de dedication ko mo ka benefit jung ki ke bakin yo pendang kam
ini kisno te katangi syai te mencuari Mau kim nai kim long try. kim long kam di ka try kin ban ong dedicate ban ong try kam dei kin ban katar ko stom ban hai ka tu jaka nomor ni kloi ban ong ba kani ka dedication ka long ba la ban pun kam kisno la ban pun kam akan guna ka ki ba kwam de kisno anybody can also use that kilaban pun kam itu jaka ki don kam na sort ki don't function ki don in sort ka mo ki tengi ni kloi ban kisno le in fact consider baik mentar pi mentar ki om bagin sha su bagin gung bagin yang kai ba em ni ki don bagi charge namar bagi sim tang ya ka ban pun ko ya ka kin la dep ki man ka function la dep don kam ban pun ko ban bahkan maintain ya ka cost don kam ki maintenance charges kan te mentar ki om bagin sha su ban don to cost itu ki pasha to kam dei sha ni sha mentar itu kisno ngalai kran ni begitu lang ba pun to bu so kila sha ni sim tang san putungga itu juga nak pentor bagian lagi sibnai kamu mesti tekap pihak sini bagian yo pendon kami itu komandan kasulong tang ba kia kami step ki baru kisno mentali ki yo kapas ki yo binang tu iga isu ai ki supeni la kai pik ba pide na kata kasno nang ni ai la san putungga ki bade na bar ni sim tang la spasi nai itu ba kwa on mare ki ba wan ye le kai hang tu fokus ndai bangi kang jadi pagi nisha itu kisno ngajan ni dak nisha bikin room tu apa tambah ni kuat pun regulate bahkan kan maintain ke jadi kami di sini ni kalau ketua pisah ni penduduk kami ketua komandan pun kuat pun bahkan itu lah kan Kamu ke rate dem tadi ni turis per bon. turis ni bo like home like home sikle atrai naik kibrin na pas Oh bila consider wa kena local. Ilokal tinggi, ya gitu kiba kuat, ya lekai kuat mare stebi ni sim tang like tu sanpo Sibna. Ya kiba na bang sim like spa, ya kiba isna kan, like spa sibna hai, ti kila yo penun kam itu di kila on mare step iwan, ilong ka kalau leer bapangan itu bahwa exercise tu, tinggi kuat ban menti ni kene ke misi ni taru, kalau ban menti ni ku semar ka jumlah babu ni terus, dia kami wajib ni teka kumun menti ni terus. Matrai tang kata kani ka course kam ka jongi kadi ka jongi shilong club ndre ni kwa ki we you can benefit kam dei ta ki golfer te ka benefit ka wan na ka jing unduna ki kamoria ki anti social ka we ka benefit pate ka wan na pa course kala kam bha ki na bar ka state number view ki wan ni la ka kejumbar sangi kuat ban le kiki ban ai kami gitu mentang ni latrin kadi don ki kena NCC at forward mentang ni latrin ki bagian non kadi nomor itu ki betul tuan puli school sini yang ba dengan yo nomor don tu ni ki news pa ki news pa ki ket ketua pelatan lai kentar layo news pa tiga layo siu ko bai kuat bai sla dia dengan dalam turnamen tu ni kuat lagi. Masa kita training itu ni, dia jadi kena hajan tu di dalam ki itu sama like orang training ni keluar. Dengan free training, itu nak kita over begini lekai.